Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja räägin natukene sellest, kuidas oleks võimalik väga kergelt ja kiirelt teha MP3 faile. Selleks sain ma ühe väikese programmikese, mis asub aadressil mypodcast.com, aga selleks, et ma selle arvutisse alla laadida saaksin, pean ma seal tegema konto ja sisse logima. Nii, konto on mul juba tehtud. Ja kui ma olen nüüd sisse loginud, siis näete, teil on selline koht nagu My Podcast Recorder for Windows XP. Siit ma saan selle programmi siis salvestada endale arvutisse ja kui ma olen ta sinna alla laadinud, siis välja näeb ta selline. Ääretult lihtne ja kerge. Siin on mul siis salvestusnupp. Ja ega muud ei olegi, kui klõpsan nupu peale, hakkan rääkima, mida mul siis vaja rääkida on. Räägin ja kui arvan, et olen lõpetanud, siis klõpsan selle sama nupu peale ja siis see rääkimine peatus. Lõpetati ära, kui tahan räägin edasi, et midagi keerulist ei ole. Ja mis mulle veel meeldib, et siin on võimalik tagasi kerida siis niimoodi sammu aaval. Et nüüd kui ma siis natuke kerin tagasi, hakkan kuulama. Nii kuulan ja kui sobib, siis ma võin siis selle nüüd salvestada. Võin laadida sinna samasse My Podcast keskkonda, aga kui ma näiteks mingi õppematerjali loon, siis mul on võibolla vaja hoopis, et on arvutis ja ma saan seal neid asju siis toimetada veel. Vajutan nupule Save, panen talle nimeks. Nii paneme katse 1 ja salvestan ära. Ja nüüd ongi mul olemas kohe väike MP3 fail, mida ma saan väga toredalt ja lihtsalt kasutada.